Hi. Hold. Hold. Hold ka dyan. Sina. Hold. Bye-bye! Baby, bye-bye! Oh! Bye kay mama. Bye! Bye-bye. Bye-bye! Beep beep. Dito magkagay hapon. May ano man dito, pausok. Chicken. Chicken oh, dami oh. Mag-hold. Mag-hold ikaw kasi. Ano dito? Mangustin. Pomelo. Baby chicken. Ayun o yung tatlong chicken o. Ayun o. Chicken. Calamansi. Calamansi. Oh, mangustin again, oh, baby. This is the durian tree. The durian tree is the durian tree. Ito, my love. Ano ito? Avocado. Oh, avocado. Avocado tree. Ang bigat! Nag-tour tayo sa farm ni nanay, no? Oh, Baby. yan yung avocado oh. Itong isang avocado tree. May bunga. Ay, may bunga nga doon. Ayun, oh. Pipi. Di ba durian din ito? Little durian tree. Baby tree. Baby shark. Baby shark. Hi! Mag-hi muna! Hi! Mag-hi! Hi, ikaw. Mag-hi ikaw! Flying kiss na lang. Thank you. Kay mama. Flying kiss kay mama. Nge. Pa-cute na lang, pa-cute. Pa-cute. Hindi man ako pansinin. Durian again, oh. Mangustin. Ito, rambutan. Rambutan tree. It's the rambutan tree. What is that? Banana. Very good. That is banana. Galing naman, baby. Galing naman. Appear. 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 Align. Align. Flying kiss. Pa-cute. What is that? Monkey?
Oh, para na, para po. Para na, para. Para po. Baba na. Baba na tayo. Tara na. Ay! Tinapon mo. Ay, baby, what's that? Oh. Baby, ayun o. Ayun o. Baby. Halika, dali o. Ayun o, parating na. What's that? Ayun o, ayun o. Ayun o. Cat. What is that? Banana. Very good. Banana. Huh? Wala. Uy, i-give ka ni nanay ng brum-brum, oh. Wow! Natin ka na, ante. Maapo? Oo, di naman mga arang. Dali. Oh, brum-brum daw. Brum-brum. Mag-borrow ko sa brum-brum ni nanay. Yay!